Kocam yeni bir tarif öğrenmiş. Dedi ki bunu yapar mısın? Patlıcanları küp küp doğra dedi, küçük küçük. Anne dedim bunlar çok küçük, böyle yemek mi olur? Yok dedi, sen benim dediğimi yap bak, çok güzel olacak. Karnıyarık gibi olacak, kıyma gibi olacak, mis gibi olacak. Ya bu kadın her gördüğünü yapmak istiyor. Nereden çıktı bu tarif bilmiyorum ki. Gitmiş 5 kilo patlıcan almış. Zaten 4 kişiyiz. Bu kadar yemeği ne yapacağız? İsraf dedim. Bu kadar yapmayalım. Gel buzluğa koy patlıcanları dedim. Yok dedi, hepsini yap yiyeceğiz biz. Kadının gözü mü aç bilmiyorum ki, yazık günah değil mi? Bakar mısınız ne kadar çok oldu?